Birta thanbang Samai Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Hamren constituency keparlo Nok Terang arong along arphek amohor dar kedo akem me kaichok. Niphai 27 2025 Nilip along BJP klembangphu Rilipson Teron pen tongsekot pen tovar aputhak pherangke amei kepha. Non birta angton pen arju-ik tha. Hamren constituency keparlo Nok Terang arong along arphek amohor dar kedo akem me kaichok. Nijang Karbi Anglong Hamren constituency keparlo Nok Terang arong along kedo arphek agate ahem arong asar thurpak pen me kaipichok. Dongka Ridge keparlo ke aningkanvang ta ador kijum pen loksi kenamnam. Lasi pining abangke netum Nok Terang arong asar ta ning kekeklo. Lasi me seta kaichoklo. Athema kesung ke rong asar keklem ke chechinilo ke pusi ning kangsamse pen birta chatai along nangpangdakpon. Hamren pen Dhoniram Ronghang, News Desk Report, B News 7. Tum konat arong lo ne, jaru akem yo si kai kelang ne, pini bi angbong kai na. Kai lo yo. Mohor kedo ajoine si, jaru ador kom lo di. Kedo kelang abang jongsi lo di. Rong asor chuklam nak lo di. Yo pangthang pangthang si padung dak lo. Mek jang ne. La kethek kerek kachiklo atum mohor atum si. Torlun bena chodun di. Nok Terang ke. Seserang amohor atum akenam ahok hi ajoine. Agate ta netum phlok lap lo, methor lap lo. Pina ta pina lap lo. Duk re atum. Pini lam se la pilo. Narma gate kedo ke phlok lap mo pinu angbong. Lapen pina mamat bi thupit pada ko phlok amthu alang di. Non amohor atum dolo ahut si tuk keklem. Non amohor atum dolo. Amohor atum. Hala amohor, hala yo, hala. Hala lo ka amohor yo. Oh, thaino, thaino. La thaino si netum ne. Thaino si ne. Acha, gate si me kaichoklo lagi. Hala bike, amohor gari bike hai. Jo, achalan, achalan do voyan ta. Na supply longle. Kachonghu amal tho yo la. La achalan than peme te hai di. Kachonghu amal si na ka bondai. Jo lang hai yo. Jumro, daru junam longle tho. Daru tu. Kachonghu amal. Jo. Gari lai. Lai lo gari ke deu. Namo. Pilo. Ne pi thuna po pulo, mane nai. Niphai 27 2025 Nilip along BJP klembangphu Rilipson Teron pen tongsekot pen tovar aputhak pherangke amei kepha. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Borlangso Laming Terang arong along BJP klembangphu Rilipson Teron lapen ari sangho atum pen chetongpet pen Chokihola Nilip block pen Sarihoti, Borlangso, Borpung, Tarapung adak tovar aputhak keklem pinang an akechun thekponlong pen rat akar-i pinang an kepleng asai amo amoton thekponlonglo. Aphrang pen kacheleng kedam kevang akesung atovar kavepin lapen non Nilip MAC Pabitra Rongpi, CEM Doctor Tuliram Ronghang, Bokajan LAC Doctor Numal Momin lapen KAAC kethe keding atum labangso asai mesen pen nangkapachunpon aputhak inglong arat aning arong pen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ning kangsam pajirlo. Lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan alangli inglong anat kacheleng atovar aphrang pen chek abiri along akeheno sitame kamatha klardak ingthir-et pen ning arong pen kachoro pajirpon. Pini an ke Arlong Sangti pen kapaklam atum Sarihoti an nangletanglo. Lapen tovar kepathe atum Borlangso an cheplaponlo pusi birta longpon. Tangte alanglitum pen le lamthe arju sinang. Nilip pen Roland Killing, News Desk Report, B News 7. Pini Borlangso nangkehumri lake belek mate akaprek alam akam pen neli kevang kali. Ta nelitum BJP along sai klem rapet Borlangso APS President akehai Son Teron alangli kachingki pirthe pen che-otanglo pu todap apor birta alongsi tongsekot pen sita neli ladak Borlangso a-PS a-president ke Haison Teron ahem an nanghumrilo. Lapen labangso apor ahut neli motorcycle pen kevang. Aphrang akevang lapen non akevang kethek tekang long abang ke prekpik lapen prekjek, ning arong meme non kevang abang ke. Pima pulote tovar alam abang ke ajam the-o tovar lapen mepik atovar si theklonglo. Motorcycle humthom pen humphli an kachepek do. Lapen Maruti van pen chenglok, Alto K10 amukha sita lapen dak juijam si neli thek tekanglo, lapen ning arong meme alamlo. Labangso atovar nangkepi lake ilitum kachinghon lapen ning kachetnek Karbi Anglong Autonomous Council Jalin Sarpo akehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM, lapen Team Karbi Anglong abitung do-an, EM pen chenglok, MLA Doctor Numal Momin pen chenglok, akaprek kaprek akethe keding atum Team Karbi Anglong abitung atum nangcherap nangchetongdunsi ilitum Nilip aphan nangphanlo. Lasi kuti 200 sose atangka ilitum aphan nang sanction pisi Nilip block pen Jongpha lapen Khirang, Sarihuti, Hima, Borlangso pen hu Borpung lapen Tarapung an chepaplot an atovar itum longponpo, lake ning arongpiklo. Lasi jasemet ning aklong pen chorolo, Doctor Tuliram Ronghang, CEM, Karbi Anglong Autonomous Council, Jalin Sarpo aphan. Alangli ansose Nilip arat aphan lapen Karbi Anglong adang bithe arat aphan sita lapuson kanghon, kangjinso kaike sita alangli kedoponbomji lapen kedoponbompo pusi ningthe pen alangli kejapon asorkar alongsi kaike ta cherapdunbomji pusi lapen cherapdunbom nangpo pusi neli pin bangta lamthe pido lapen chiningri ta chiningri tekanglo. Tangte sir, labangso non tovar klembom Nilip block to Tarapung laso dak kilometer ko-an bak session budget pensi klemlo sir? Labangso ajak dinglen atovar lapen atovar ta hepik hangjang lapen atovar ta heavy o. Mane klembom ta do, keklemji klem un-e bo pusonsi kematha meme atovar jo lasi. Aphai kachinidun lapen karjudun long an abangke, non an abangke kuti 200 sose atangka sanction pontanglo pusi arjudunlo. Tangte ene ke abangke estimate abangke ningkan ko-an pensi laso akam abang complete po sir? Labangso nangtum chini asonte rat aphan paklangdak pen than pon. Ladak alam kechiniji aphan abangke contractor atum lapen Karbi Anglong Autonomous Council keja atum, jasemet itum local MAC Rongpi asangho kehai lapen contractor atum lapen personal team Karbi Anglong do hila abang chiniji ko-an aningkan pen tong kepatang ponpo ne neli ahin pen abang la kepatang unji aningkan abang ke hot dun thekthedetji jo. Lasi ningthelo, prapjin pen labangso atovar tangji pusi neli ningthe. Athe non ateng dode sangse pensi keklem, chinine pin pensi keklem le pute ningkan hini angbong penang atovar ke tangji pusi neli ningthe. Neli men ke Rilipson Teron, BJP Nilip Mondol along General Secretary, Organization Association neli pen. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kar.